Telegiornali in sardu bintiseti de su mese ladàmini de su duamilla e sexi. Cunsillu comunali straordinàriu. Peruna noa de su Cunsillu comunali straordinàriu de Carbònia chi s'est tentu arisera ananti sa seu de s'assessorau regionali a sa Sanidadi. Aiant tentu in contu una manifestada contras a su tràmudu de is repartus de ostetrìtzia e ginecologia de su Spidali Sirai de Carbònia a su CTO de Igrèsias. Est istètiu su segundu cunsillu istraordinàriu cuncordau in una pariga 'e dis. A sa manifestada ant pigau parti una bintina de personis sceti, in prus a is cunsilleris comunalis e a is arrapresentantis de sa Giunta Cincu Isteddus. Ant arregistrau s'ausèntzia de is cunsilleris comunalis de su Partidu Democràticu. De s'atòbiu chi ant fatu intre is dexiaseti sìndigus de su Sulcis e s'assessori regionali a sa Sanidadi, nd'est bessiu a pillu chi su tràmudu de su puntu nascimentus a su CTO de Igrèsias dd'ant belli acabau e no ddoe at peruna possibilidadi de mudai sa situatzioni. Serrada iscola materna. In segus a s'acontèssida innui s'est fertu unu pipiu ant serrau s'iscola materna de Santu Bissenti in Caruluforti. Su sìndigu Marcu Simeoni at emìtiu un'ordinàntzia chi obligat a sa serrada de sa scola de bia Predi Minzoni abetendi chi ddoi fatzant is traballus po dda ponni in seguresa. Is fatus funt acontèssius su tresi de su mese ladàmini, candu unu pipiu chi fiat pighendi parti a una festa de cumpriannus, paris a atrus fedalis, s'est fertu a unu bratzu pustis de ai adobau a un'imbìrdiu chi s'est fatu in milli e un'arrogu. Lestru funt istètius is sucursus de su centudexiotu e de sa Gruxi Asula. A su pipiu dd'ant arrecoverau, inghisciau e dd'ant ordenau tres cidas de fisioterapia. Arreforma Geoparcu, Dd'ant publicau in sa Gazeta Ufitziali su decretu de su Ministèriu de s'Ambienti e de s'Amparu de su Logu chi istabilit sa reforma de su Parcu Geomineràriu Istòricu e Ambientali de Sardigna. Is puntus printzipalis pertocant a guvernu sintzillu e cuntrollus ministeriali preventivus, prus rolu de is istitutzionis de su logu in dd'amministrai e sa partetzipada de is assòtzius. Su parcu àmpliat sa cumpetèntzia a totu sa Sardigna po sa geologia, arresorvendi aici sa cunditzioni pedia po abarrai in s'arretza mundiali de is parcus, arreconnota de s'Unesco. Intentu de sa reforma est de abiatzai fainas de su parcu geomineràriu. Domu Gramsci si furriat monumentu natzionali. Su decrarai sa domu de Gramsci de Bilartzi monumentu natzionali est una faina de importu a livellu simbòlicu po su chi tambeni oi arrapresentat su pensamentu de s'intelletuali e polìticu sardu in su mundu e po sa possibilidadi chi donat a is generatzionis noas de ndi bogai profetu de is imparus suus. Aici at decrarau su senadori Silviu Lai, chi at fueddau in su Senau asuba 'e sa lei giai aprobada in sa Càmara, cun Caterina Pes prima a firmai. Silviu Lai at fueddau in nòmini de su Partidu Democràticu, paris a is collegas Albano e Angioni chi ant votau a favori. Oràriu Campusantu po Onniasantu. In ocasioni de sa Dì de is Mortus, de su bintinoi de custu mesi e finas a su dus de su mesi de Onniasantu, su Campusantu de Carbònia at abarrai obertu cun oràriu sighiu de is seti e mesu a is cincu e mesu de a merì. Martis primu e mèrculis dus de Onniasantu s'at a podi intrai in Campusantu cun is veturas e perou ddoi at ai a disponimentu unu servìtziu de naveta puru po nci acumpangiai is personis cun dificultadis a si movi a intru de su Campusantu. Po gosai de su servìtziu tocat a s'inderetai a s'ufìtziu Campusantu chi at abarrai obertu de is oto a sa una e de is tres a is cincu e mesu is dì de festa puru. Su Comunu de Carbònia arregordat chi, de su trintunu de ladàmini a su dus de onniasantu, de is oto a is seti, po mantenni sa seguresa de manigiadoris e pedonis, at a ponni a sentidu ùnicu sa bia chi de Medadeddu andat conca a Medau Is Lampis e at a essi proibiu a si firmai in sosta in su ladu de manca, in su tretu anante sa pratza 'e Campusantu.